Uy, magsolo sa inyo? Oh, kay galibre sa kay ko. Ikaw na lang. Ikaw yun. Sige na. Asa ka uli, ma'am? Meron na ako, San Isidro. Ha? San Isidro. Ya, okay ra ka? Wala shower cup? Laga pa man po. Sige ikaw na lang. Okay ra ka, sir? Ay, ikaw yun mo. Uy na ka. Nadali. Ano yan? Oh, libre ra ni. Ano man, birthday nito? Ha? Always ko ka birthday. Kaya piraminte man ako ang libre sakay. Okay ra ka? Wala shower cup? Ilak lang palihog helmet. Sir, taga-tagag sticker kay basig matimingan takapuhon. Oh, ali ma'am, dire pikas. Na okay na ka? Na sir, peace ma'am ta. Happy New Year, sir. God bless. A few moments later. Oh, dirira? Ay, sorry. Asa man? Isuta ka dito. Ayun, buti kigdala nung. Ay, so, stato. Oh, baka na. Ay, atata ka. Dari ra da inyo. Habi na ko dito gid sa kuan. Kulik-kulik lang. Buti as brown ko dito eh. Tay, ayo nakabantay man dai ko no, nay king crab to diri nga kuan no. Oo. Bantay man dai to kuan to san. Sige ra ko agi diri ko. Nawano ako daw yung kuan oh. Kumusta tay tudin niyo diri ma'am tupag kuan? Inyo ha? Nalapawan. Loi. Ano bumbong. Yang asa tana. Oh. Diri lang. Okay. Oh, no, gi-signal di ay. Ang luod. May signal. Be, are be. Ya, peace bomb ta. God bless. Happy New Year. Okay ra ma-appeal. Okay ra ma-appeal. Sige ha. Thank you kayo.